Hello, dawtmi RV thawngṭha ngaitu dawtmi u le nau vialte hna. Nihin November ni 23 ni i thlarau rawl ah kei cheuh ka duhmi cu Luke thawngṭha bia ngan 21 a hme pakhat in pali chung i kan hmuhmi nuhmeinu thawhlawm kong kha a si lai. Hi nuhmeinu thawhlawm timi hi Pathian mithmuh le minung mithmuh ah zeitindah aa dan timi hi ruahṭi ka ka duh. Hi Ringkun ah siangbawi training kan kai lio ah hin Mirang ram in siangbawipa pakhat a rak ra i tonbiaruahnak meeting ah kan ngei i a kan chimhmi hi atu tiang te ka lung chungah a cammi cu zei a si cun brother hna hi ka i siangbawi tintan nan kai chung i bawmhnak vialte nan din nan einak caah cun nan herhmi vialte caah an in pekmi hna a hlu vialte hna hi mirum nih an hlumi a si lo ee. Misifak le nuhmei pawl nih an hlumi lawng te a si. Zeicahtiah cun hi Asia ram ah misifak ram ah hin kanmah bantuk i misifak ram ah hin kanmah bantuk tein Pathian thawngṭha bia thei dih hna seh. Cun hi thawngṭha bia karhzainak ah hin siangbawi tampi cang hna seh ti kha Satan ah a pi uah Satan ah tling tein khan an ngeih i kei cu nuhmei ka si ee zeihmanh ka ngei lo ee kannih cu sifak kan si timi kha ti loin khan sifak ram ah kanmah bantuk a simi te hna sinah hin thawngṭha theih khawh nakhnga caah training kaimi siangbawi training kaimi tampi hna seh tiin khan a rak hlumi hna kha an si. I mah cucu ka ruah tikah cun Aw, kannih hi Yahan Phitcang ah kan um lio ah hin siangbawi tintan kan kai lio ah hin zing tin zan tin champhang lo tein aw thaizing ah zeidah kan chuan hnga thaizing zeimi dah kan ei hnga e thaizing khoika dah kan lak hnga aw thaizing ah zeitindah datsi cawknak meivannak zeitindah kan tuah hnga ti kanmah lungrethei hau lo tein cun kan nu le kan pa zong nih aw ka fapa siangbawi can khawh nakhnga caah hmai kum ah ting zeidah herh hnga aw ti lungrethei hau lo tein khan hi ramdang in khan siangbawi rak cang kho hna seh siangbawi ṭha rak cang kho hna seh Cucun ta na rak kar zai seh ti duhnak lungthin khan bawmhnak a kan pekmi ruah tikah cun Pathian mithmai zoh in khan an kan pekmi si caah hin Pathian kha ka lawmh zungzal. I atu lio ah hin kan khua kan ram kan ta hna chungah hin hi kanmah RC kan si thawk in hin kan bishop te nih ta hna chungah RC umnak khua zongah RC um lonak khua zongah khan project an tuah i ti hna an pek, inn hna an sak, sian hna an sak, cucun bora hna an tuah. I mah vialte zoh tikah cun a cheukhat hmun cu mah hmanh kha si loin khan zia hliasik te hna kha a phunphun ṭhanchonak kha phunphun kha an tuah tikah cun saipi zong kha tampi an tuah tikah khan unau bu dang pawl nih ah nannih RC cu nan rum tuk ko hi ta zeicahdah Damasia te pawl hi mah zat lawng nan pek hna tiah khan a kan titu unau bu dang tampi an rak um. Hi hi tikah hin annih unau bu dang pawl nih cun an sate kha lahkhah tam khawh chungin tam in khan Kawl nih umah ṭawngmah ti lah sawng nai me tiah an ti bantukin lahkhah tampi pawcawmnak ṭha tein kan pek hna lawngah Pathian rian an ṭuan khawh lai timi hi an zumh caah annih cu cheuhra cheukhat cung kha tampi an ngeih tikah khan lahkhah kha tingli tinga an pek khawhmi an pastor kha tampi an um. Sihmanhsehlaw kannih kan bu chungah cun hi bupi rianṭuannak hi misifak mihar le siankainak a ngei lomi caah bora siangchia zong kha ngeih chunchun te khan von tuah i bishop pa zong nih khan a si kho chung hei bawmh in khan bora kan chiah tikah kan chiah. Sihmanhsehlaw ramdang nih hin aw nan saza pawl hi an lahkhah tlawm tuk caah hi zat te ta hi cu rak chap rih ko u timi kha ramdang in cun um lo. Sihmanhsehlaw Pathian annih an duhmi zei a si? Pathian rianṭuanmi hna nih setkatnak lungthin ṭuan ko hna seh ti le cun hi sianginn a kai khawh lomi ngakṭah le nuhmei fa le cun a dangdang misifak miharsa pawl kha sianginn kai kho dih hna seh, ca cawng kho hna seh tiin khan hi luhmu phunphi lei khan an kan bawmh tikah le cun an khua an ram ah hin aw mei a ceu lo sianginn kainak le cacawnnak cazohnak a sinpi lo tiin khan electric kha rak tuahpiak kha a si. I kha tikah khan annih nih zeidah an kan zohpiak, zeidah an kan hmuhpiak an si ahcun hi kan ṭhanchonak hnga caah khan mah kha an rak tuah i mah kha vialte an rak bawmhnak zong kha zei a si cun atu unau bu dang pawl an ruahnak cun mirum tampi nih an rak hlut rua tiah khan an ruah men lai si loin khan misifak le nuhmei pawl nih an hlutmi kha a tam deuh timi kha a si. I atu kan Laitlang ahhin RC pawl hi cu kan zoh tikah misifak lawngte kha kan si ko. I a ngaingai ti ko lo ahcun hi bawmhnak vialte hi Pathian mithmuh ah a rummi nuhmei hna nih an hlutmi, misifak hna nih an hlutmi kha a tam deuh. I kan chim duhmi cu zei a si cun hi bupi ṭhanchonak caah thawngṭha bia karhzaihnak caah ti hin rian a ṭuan deuhmi cu nuhmeinu hna i an hlu an thawhlawm kha a si deuh timi a si. Cun hlan lio ah Israel mi tuanbia kan zoh tikah profet Elisha a nunnak khan kan zoh tikah mangṭam kum thum le cheu chung kha a rak tlun tikah profet Elisha a rawlṭam lio te ah khan rawl a rak petu rawl pe khat a rak bartu cu ahodah a si cun Sunum khuami nuhmeinu kha a rak si. Mirum an si lo. Cun bawi zong an si lo. Cun zumtu Khrihfa zong an si lo. Nain khan Pathian nih a thin nuhmeinu lungthin chungah rian a ṭuan tikah aw mah profet pa hi a hlu ka pek si ahcun rawl pe ka barh si ahcun Pathian thluachuah ka pek lai timi kha profet hmurka in khan a rak theih bantukin khan a zumh i profet kha rawl pe khat a barh tikah khan einak khan chiti zong rawl zong ei cawk loin khan a rak ngei timi kha kan hmuh. Dawtmi u le nau hna, kei cu zeihmanh ka sei lo, zeihmanh ka ngei lo tiah a timi nuhmeinu a hlu kha kan zoh tikah cun minung mithmuh ahcun zeihmanh a rak si lo, a tlawmte kha a rak si ko nain khan Pathian mithmuh ahcun a tam bik kha a rak si i mission rianṭuannak ah hin santlai bikmi kha a rak si. I Bawipa Jesuh nih innsatu hna nih an hnonmi lung cu santlai bikmi innkil lung innkil lung timi cu mission rianṭuannak ah masi maphit um lo ahcun si kho lomi timi kha a si. Cucaah hi nuhmeinu i pekmi thawhlawm hi minung mithmuh ahcun a tlawmte kha a si ko nain khan Pathian rianṭuannak, bupi rianṭuannak, mission rianṭuannak ah hin santlai bikmi kha a rak si ziar ko timi Bawipa Jesuh chimmi ah khan aa tel. Cucaah dawtmi u le nau hna, Pathian mithmuh ah a rummi thluachuah hmuh duh kha kan si ahcun kan ngeihmi chunte kha kan sifak e ti loin khan hlut le pek kan i zuam a si ahcun Bawipa nih hi kan pekmi chunte hin a let tampi in thluachuah a kan pek lai. A bikin a rian ṭuannak caah a si kho tawk hin kan pek a si ahcun Bawi Jesuh nih bia a kam bantukin khan aw nannih cu ka zultu nan si ruangah tiki hrai khat aan pemi hna cu a let zakhat in an hmuh lai i vancung ram zong kha an co lai tiah a ti bantukin khan hi zeitluk kan sifah zongah Pathian rianṭuannak caah bupi rianṭuannak ca tiin khan kan ngeihchun te kha kan hlu kan pek kan ap a si cun Bawipa Jesuh nih le thluachuah tampi a ngeitu Pathian nih kan zawi cawk zawi cawk loin maw thluachuah kha tampi a kan pek lai timi hi chim buin forh kan duh hna. Ka lawm tuk hringhran. Bawipa nih pakhat cio kan cungah thluachuah kan pe ko seh.